Devan lizie to Kreater, to ena enn gran valer. E si azordi to pe ekout nou, mesaz la li zis pou twa. Zezi pou kontigne dan so parol. Li pou dir dan Matie 6, le verse 27, 28, "Kisannla parmi zot dan so linkietid kapav prolonz so lavi? E kifer zot trakase pou linz? Get bann fler lis dan karo, kouma zot pouse. Zot pa travay, ni koud." Bondie pe dir twa, les to fardo dan so lame, sinon to pou malad. Ena lafwa, se sa lasolision. Papa, twa ki dan lesiel, pe trouv nou bann difikilte, pe trouv nou bann gro defi, ed nou touzour fer twa konfians, kar nou kone lasolision, li zis ar twa. Au nom de ton Fils Jésus. Amen.